Hello, bayapsong bahai tongkha khayo kaham no tongmani hinwi norok bagwi haino hai video kaisa kwtal phai tubui phaikha. Channel no kwtal hwnkhe subscribe, like, comment, share khaidi bosoni swkang video nukna bagwi. Hello dolrok bahai tongbai, tini ni video hwnkhe omo hai se, tini kisa samung khaimani belai khe kosto wngkha ba belai kheno porishrom wngkha, hwnkhe aboni bagwi tini chini oro je tongnai sir song borok sakha, chwng songlailiya tini, phatarni nahar chalaisinai tini, belai chwng kosto bo khaikha ba, phatarni nahar chalaisinai. Hwnkhe ang khe uansukha birani rok phai ta phatarni tei tamo phalnani, age rogo birani masuk ba. Hwnkhe ang khe to mane chana muchungjak no, hwnkhe do nailaigene ta mane tam rok sokpai he dolrok hwnkhe chamani tam tam sokpaikha norokno ang phunuknai hwnkhe bisi le yakarwi chama digino thanglaima hamle tam tam sokpaikha he de hwnkhe norok chajak khe comment, share, subscribe khaidi bas. Hwnkhe tini ni video nailainai chwng tabuk tam tam sokpaikha abo chwng bebak nailainai ta hai da hwnkhe waisa mumai. Hello dolrok hwnkhe tabukno phai sokpaikha. Ang khulok naikhe bono, bono to phataro to khulokya kho, hwnkhe piyang rok najak, hwnkhe khulogwi nailainai chwng tam tam sokpaikha he de dolrok. Hwnkhe tak khulogwi phunukha iko norokno. Ang dol khe to chai se paikha waisa. Khopsa chakha ta ang abo photo bono nai tongo hwnkhe oro parotha tinta tei ruti tei mui tei sosa rok tongbaio hwnkhe tei leg piece asta pura asta baja hwnkhe tini mo chai nainai bwswk tasty wng hai de dolrok norok comment khai sadi. Hwnkhe tabuk ang chanai, asampari kwphai ni gana bwtwi taste tini no baire ni phatar ni chamung. Hai de dolrok chai nainai tini hai se bwswk thok. Ba chakha chamale chakha se tini tangnai hai se bok bok phatri hai da. Aswk masa balok tongmani da. Gongwi yak sungwi no kwphanai. Ba belai no thokka. Hai da. San sanai tini. Bwtwi wngkhe phatarni khe aswk thok. Paratha waisa chikagwi kwphai nai gana kho. Rwnai tini bwtwi khe bo bwtwi laiya. Gongwi kwphanai, thokla ha de. Dorom hwnkhe yakung se pholongma nagrwnai de. Sosa se kwphaima naigrwnai, o ma, belai dorom bai khe thokla hamle mo ba. Sikha khe tas tangmonai. Gongwi se kwphana, gongwi se tangnai de. Tok bahan se sikhak chai naigrana. Tok bahan baja bwswk thok. Are ba, thok ble. Moni bagwi no phataro, phatarni chalai chalai hin sa do. Ba, thogo. Ha saka tong kwrwi hai se ma tong sibole mo manwi rok wngba. Gajor chai naigrana. Bapre, thok bwlasa. Ang risi unai. Ba, thogo. Tok bahan sikha khe tas tangmonai hai se. Bwtwi tok bahan no aswk thokjak tini chai nai bajana ang. Am, ba, thok ka ble belai khe no. Bokhorok jangri mari su aswk khe thok ka. Ready, one, two, three. Tamo swk thok di mo tini mo joto no ani bohogo mang sok bini da he da dalok. Ready, one, two, three. Thok katwk. Akon thok bai serjak bo tei thokya tong su hai de. Chai nai tini hai se. Ye chai mansa. Chai nai na bwswk jani. Tini hai se diboro mai chama hamya mui thoya bai se diboro mai masa o. Tangnai hai se tini. Yak yasa songo wa sino. Yakung yasa pholokjak. Totra lai yangjak twi. Twi kwrwi bwla. Bokhorok se puk mana su. Thokmani bagwi he da. Tok biya se kosai sai na naigra na. Lai. Thok kap li. Thogo. Sai lab kwrwi. Tin tongo. Mo hai rok sina nango chamung khe bahai ra. Bekreng kosok chai ni gana wasiri bapre. Bekreng tebo. Moso bo khe yok yok si som pas pas ni khe ba belai khe thogo. Ba. Belai thogo. Ani kas ka phano. Tini le sanai, le sanai. Kothok sukha tini ani bo. o kok pati hai. Tini sana. Belai khe thok hai se tini. KFC tokai chakam tei. Khopsa sai naiphiguna taisa ruti bai. Bwtwi wng pa ton thogo kaisi. Bekereng bekereng sai ma naio. Ba o tok bahan hinmani belai kheno thogo. Are ba kusup se kwmana yang buibo nasik wng kisa borokno bo khelma khaio o ma tangnai hai tini. Ode jora le sok pigra kha totra jana khe sanai ko ang ba tini hai se. Thogo. Norok bo naidi hinta. O ma. Kwphanai tini totra jora khe kwphanai hai se. O ma, belai no super hit. Phatarni chamung rok belai no thogo. Tamni hwnkhe borok bo paijak bagwi belai kaham khe swnamwi rohoro ba. Thogo, thogo. Ang bo saimano. Cha sina piunai wa sina wakha khe biya korma. Ha, tak se kho. Tei waisa ri se. Tabuk khe chanai ang. Iya. O ma. Kola, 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 kola. Koleja thanda wngkha, mwsa hima nagra se o pila kaisa. Hai da. Aswk khe tongo. Hwnkhe norok bo naidi na, piyango bomo hai wng tongkha. O ma, no nukha, ordek phano thaya ko. Ordek phano chajaya ko. Kwphanai, ang tini. Sao sanai, yang bo sanai. Ne, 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 ne. O tok bahan, nwng bo tamo sek thok, nwng bo tamo sek thok. Hai da. Hwnkhe tini no video aswk rwni mwthangkha. Channel no kwtal khe subscribe khaidi. तो यार बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।